Nyoe uroe nyoe tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Nabi Adam ka lheueh neutobat, ka lheueh neulakée meuáh bak Allah. Lé Iblih juga na reuncana beurtobat, teutapi nyang keubeue buet Iblih hana jitobat. Allah Taala geupeuubat intan-intan sakét. Seubab Iblih payah jak keunoe u donya geupeuteubiet lam syeuruga gara-gara han item sujut keu Nabi Adam. Neupeugah lé Allah, meunyoe jih bit jitobat, ata nyang han item jameun yue jak uroe nyoe geupeugah. Meunyoe malam nyoe Iblih item jak sujut bak kubu Nabi Adam, malam nyoe geuteurimong tobat jih lé Allah. Tapi hana item. Enggan ia. Wastakbara, takabbur ia. Gara-gara bak peutheun ide, singoh bak uroe kiamat, Iblih akan abadi dalam neuraka. Maka lé geutanyoe, tacok iktibar. Jadilah manusia yang tawadhu dalam dunia nyoe. Keu masalah itu nyang tapeugah haba keu sapeue, tetapi walaupun lidahmu itu berbicara macam-macam, tetapi hatimu jangan banyak macam. Até tanyoe saboh. Teruslah mengingat kepada Allah dan memohonlah dengan seikhlasnya. Semoga Allah Taala neuridha geutanyoe donya dan akhirat. Ha, i'lam, ketahui lé gata mandum hai hamba Allah, kheun Imam Ghazali, bahwa sesungguh tempat terjadinya segala macam-macam penyakit nyang na bak gata, nyan sabab phon gara-gara syahwat pruet, karena keinginan pruet. Artinya, ketahui olehmu orang-orang yang berkehendak kemenangan di dalam dunia dan di akhirat, bahwasanya tempat kejadian kebinasaan itu yaitu syahwat perut, yakni sangat gemar kepada makanan, dan daripadanya bercabang syahwat faraj, sangat gemar ia kepada jima, dan lagi daripadanya syahwat perut, yaitu terkena Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam, sehingga ianya Adam memakan buah khuldi. Ditegahkan Allah Taala kepada Nabi Adam, jangan memakan akan dia buah khuldi. Dan dengan dia dikeluarkan Adam alaihi salam daripada syurga, dan lagi syahwat perut itu, yaitu menyampaikan dengan orang-orang laki-laki kepada bahwa ia menuntut akan kekayaan dunia, membawai manusia karena keinginan perut yang sangat besar, sehingga banyak manusia terjebak ia punya keinginan menuntut dengan sekuat-kuatnya untuk mendapati kekayaan dunia, dan gemar ia di dalam dunia, yakni dengan sebab syahwat perut itu, jadi gemar seseorang akan harta, dan sangat gemar ia kepada dunia, dan dengan dia asal segala kejahatan. Sehingga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sumber malapetaka. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sumber daripada semua kesalahan. Nyan naseuhat keu geutanyoe. Geutanyoe bék bulu that ngon makanan, peujoh mantong putra nyang na muda, dan bék le that peugalak teuh. Na teuingat teuh ceurita Nabi Adam jameun geupeugah. Nabi Adam gara-gara bak geupeutrot heuet lidah, bak geupeutrot heuet hawa, karena rayuan syaitan, bak geupeutrot sang mangat boh khuldi nyan. Akhirnya geupajoh untuk geupeutrok heuet pruet. Karena pruet ipeugah taci pajoh, kadang-kadang mangat, meunan ipeugah lé peurasaan. Sang-sang hana mangat lé makanan nyang laén, nyang mangat ata nyang teularang. Memang nyang nan geularang semuanya mangat. Gai ipeugah lé Rhoma Irama. Na ka teumpat deungoe kah lagu nyan, kadang meulahé keu geulok. Kenapa yang enak-enak semuanya dilarang? Bak lagu Rhoma Irama baru jih. Ha, timayak-mayak lom. Ha. Nyang mangat-mangat geutham. Pakon geutham? Meunyoe geutanyoe gadôh tapeuseutôt keinginan-keinginan nyan, maka geutanyoe akan terjebak dalam kejahatan. Ureuëng meunyoe ka geupeuturot heuet pruet, nyai gobnyan haleue mandum. Hana geupeureumeun nyoe haleue, nyoe syubhat, nyoe hareuem, hana urusan. Nyang peunteng beugeureumpok pajoh. Masalah haleue ngon hareuem hana geupeureumeun. Óh watée roh meupajoh ata hareuem. Ata hareuem nyan trok lam tuboh, diolah lé pruet jeuet keu darah, darah nyan ijeuet keu asoe, asoe watée dudoe jeuet keu sumsum, Seulama darah hareuem tinggai lam tuboh tanyoe, maka han trok tanyoe dalam syeuruga. Maka beurhati-hatilah. Ha, nyan beujeumot teubak tabeuet sampai geutanyoe geupeulihara lé Allah Taala daripada mencintai dunia dan mengikuti hawa nafsu. Bék peuturot hon. Ha, kana tanyoe tiban-ban tawoe u rumoh. Ha, meunteuk teukeudi tiep-tiep sigoe tawoe u rumoh, nyan tiep-tiep keudéh u rumoh tapeugah. Ha, man, tagun kuah plie ayo. Kok brat hawa, kok ka meulumpo-lumpo, kok di nyan tagun teumeugu kok nyoe. Deuh ma tanyoe. Ha, nggak tagun kuah plie. Teungoh ka tapeugah hawa ku manok teusambai. Hana manok, pane manok lôn ka abéh icok ceureupe. Mana goi ipa nyang teungoh ikeumarom, hai teungoh ikeumarom ku kacok. Nyam nyang teukeudi hana neubi mak kan. Nyoe hai ku balek u dayah. Neukira ju nyan teukungi nyang kitab trok dayah, manok teusambai deuh. Beudah ma tanyoe gak tagun manok nyan, manok teungoh ikeumarom geusie. Resiko peue? Boh manok kom kah? Gara-gara geupeutrot hon geutanyoe kom boh manok. Bahaya. Sehingga Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia itu adalah sumber kesalahan manusia yang na dalam dunia. Malam nyoe tapadai nyoe, insya Allah Taala, bak malam singoh, akan tasambong keulai, tapeutrang lom. Oh, na nyang pat biu. Dari Jawa Barat. Maaf ya, bukan tak kita ajari dengan bahasa Indonesia. Kami ini orang Aceh. Dan kebanyakan yang mengikuti pengajian ini adalah orang Aceh. Bahkan sebahagian daripada jamaahnya sudah nenek-nenek. Jangankan ngerti bahasa Indonesia, bahasa Aceh pun sudah nggak paham. Jadi insya Allah nanti di lain kesempatan akan kita surah ataupun kita terjemahkan dengan bahasa Indonesia, karena kebanyakan yang mengikuti adalah orang Aceh. Jadi insya Allah, kalau kita menyimak tetap ada nilai hikmah pahalanya, walaupun tak paham, nanti pada suatu ketika insya Allah kita juga akan bisa mengerti. Abi, meunyoe pakaian ijok lé kafé keu geutanyoe jeuet tamé keu seumayang? Jeuet. Asai bék ija lé pinggang ijih. Meunyoe ija ban lé pinggang ijih nyan han jeuet. Pakon hana tajamin, hana teujamin suci, tapi meunyoe ija barô ibloe lé kafé ijok keu geutanyoe, mantong lam plastik, keumasalah na ipeucéh neuk ticak lam ija krông, pat tateupeue tanyoe. Ha, meunyoe takalon mantong barô jok dari lam plastik, jeuet pakék. Tetapi, meunyoe dalam keujadian jameun Syekh nek geutanyoe Teungku Syik Tanoh Abée, han geubi pakék ija nyang ijok lé ureuëng kafé. Beurujih nek tanyoe na imeuseudeukah ija lé Beulanda. Geuseumayang nek geutanyoe ngon ija imeuseudeukah lé Beulanda. Teungku Syik Tanoh Abée hana iteumpat. Ka geujak meuranto that keu nyang uteulah. Watée geuwoe Teungku Syik Tanoh Abée ban geukalon kafé duek lam lampôh dayah. Geukalon ureuëng teungoh geuseumayang duek. Geutanyong pane ija ureuëng droe seumayang, ata ijok lé Beulanda. Geuyue cok ija, geuyue samak. Seumbahyang nyang ka lheueh geuseumayang geuyue kada. Pakon? Nyan ban benci keupada ureuëng kafé. Hanjeuet meungon ngon kafé. Ha, berarti na adab geutanyoe dalam ibadat. Insya Allah Taala.